Hello, bab bei ma bon lok, bekkunore good morning. Iye tumi degor, je soran mui parangor loi noi. Iben honde olode Thega, ei sorano nangan olode Thega. Ei soran olode hudu bocche hobor podo tumi. Ek dagi hoito tumi hobor no po ei soragan mane hudu age ei soragan. Ei soragan agede olode den dejor somotte. Den mane country somotte Bangladesh aro olode Bharodor, mane Bharot olode hon state-ot pocche tomare hoi dongor mui. Mizoram state-ot ei soragan pocche de ai de. Bangladesh aro olode Mizoram state-or border-ot somotte pocche de iye. Indi olode hi o Bangladesh border, sigun parangor loi. Ei indi olode Mizoram iye, ei so. Indi lambong guri iyen olode Mizoram. Mui olode Mizoramot jeyonge ai de, ei ye doganot jeyonge hi hom. Mal saman annongoi de ai, sittun pirongotte ekka mane tomare video bo dibar sangotte ai. Soragan olode ekke dol ai de. Ei oktot mane thik se dol oide ai soragan, ei paniyan tumi degor do ei. Ei joppat, joppat, joppat pani de ekke pon paniyan puro hi hom. Full natural jare oye. Hono ekka hajor nei. Soragan olode hono madiyo nei, bekkan olode indi balu oye. Poroli ai mane. Balu sino no sino. Ei ye so tumi. Ekko olode bor boat mane no sole noi. Ekko ye, ekko Burma boat salande, sigon sigon boat, speed boat. Eni loi mane ekko guronde ai, ei soranodi olode direct oi ekkore hi hom Rangamatte, Sidiang, Dhaka hoite bek jei pare indi. Ei soranodi olode boat oi ei oktot. Te borsa hale olode bari olokkene olode bor boat sole. Ei guri boat-ani o sole. Ikko bej guri indi solede ei guri boat-ani. Ei tomare hoda degongor mui views bo. Ei ekkore hi hom dol de. Jagani olode indi bahut dol iyeni. Indi ejo jagani bahut iye age, aga bage hombi ai. Ei indi goda mane hetedi goron de ai de. Ei Bangladesh-o goron, Bharodot-o goron manuchune. Hetedi goronde, hetedi golle osombo dol oi idu. Nana dhoronor hetedi, tormujo het hoite jedokkani mane sitkale het goron. Het oi sini bekkani goronde idu. Ei so. Jagar hono obab nei idu. Ei ekkore dol ai de. Hi hom? Obo guys, bekkunore juju patturu turu hone iyot mor short video gan mane thum gorongotte ai. So bekkun gom thakko. Thank you.